បាទសួស្តីថ្ងៃនេះយើងតមករៀនពីថ្ងៃមុនបន្តទៀតបាទដោយថ្ងៃមុនគឺយើងបានយល់រួចមកហើយតទៅជាមួយការធ្វើ animation អក្សរដែលទាញមកពី Photoshop និង animation អក្សរដែលមានស្រាប់នៅក្នុងកម្មវិធីនឹងតែម្ដងបាទហើយជាក់ស្ដែងក្នុងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំលើកយកពីរបៀបនៃការធ្វើ logo មួយបាទ logo នេះដែលខ្ញុំដាក់បង្ហាញនៅខាងមុខហ្នឹងបាទនេះគឺវាមានពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការពត់អក្សរឲ្យកោងការយកស្វាមកដាក់ការយករូបផែនដីយកមកដាក់អីចឹងទៅបាទ global របស់ពិភពលោកបាទអញ្ចឹងក្នុងនេះវាកាន់តែមានបន្ថែមទៅហើយវាមានដូចជាការចាក់ reflection ទៅលើ background បាទទៅលើអក្សរឲ្យវាមានជះល្អបាទជាក់ស្ដែងយើងមើលលើនេះវាមានស្រមោលជះអីចឹងទៅអញ្ចឹងការងារទាំងអស់នេះហើយដែលវាជួយបន្ថែមសម្រស់ក៏ដូចជាធ្វើឲ្យ logo ឬក៏ការ design របស់យើងវាមានភាពលេចធ្លោបន្ថែមទៀតបាទហើយក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យចេះធ្វើពីអ្វីដែលខ្ញុំបានដាក់បង្ហាញនៅខាងមុខនេះបាទខ្ញុំដាក់បង្រៀនកាត់តវីដេអូនិងវីដេអូ graphic វាមានរូបស្វាផែនដីរូបអីចឹងទៅបាទខ្ញុំនឹងបង្រៀនឲ្យយល់ច្បាស់ពីអាហ្នឹងហើយអ្វីដែលសំខាន់នោះនៅពេលដែលខ្ញុំបញ្យលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចេះពីរបៀបនៃការធ្វើអាចចំណុចនេះហើយបាទមិនមែនអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃក្រោយ design ទៅ style ទេបាទយើងត្រូវរកគំនិតផ្សេងផ្សេងដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអ្វីដែលខ្ញុំបានបរៀនហ្នឹង design style ផ្សេងផ្សេងទៅវាអាចលើកសម្រស់ដូចជាសោភ័ណភាព logo របស់យើងផ្សេងផ្សេងបានមួយកម្រិតទៀតបាទអញ្ចឹងដើម្បីយើងកុំឲ្យខាតពេលយើងចូលតែម្ដងយើងចូលពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់តែម្ដងបាទបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះដោយសារ IT 1វាមានរូបផែនទីពិភពលោកណាបាទនៅលើហ្នឹងផែនទីពិភពលោកអញ្ចឹងតើយើងយកផែនទីមកពីណាបាទនៅក្នុងកម្មវិធីនេះគឺវាមិនមានស្រាប់ទេគឺយើងត្រូវការទៅដោនចូលដោនមកពី Google បាទយើងដោនមកពី Google ដល់យើងចូលទៅក្នុង Google មកបាទយើងទៅ Google យើងវាយពាក្យថា world map ហ្នឹងទៅក៏បានដែរហើយយើងវាយក png ណាបាទ png មានថាវាអត់មាន background ទេអញ្ចឹងយក picture មកបាទអញ្ចឹងរូបណាមួយដែលយើងគិតថាស្អាតឬថាខ្ញុំយករូបនេះណាបាទខ្ញុំយករូបហ្នឹងខ្ញុំយករូបហ្នឹងហើយខ្ញុំ save តែម្ដងខ្ញុំ save ណាយើង save យកមកបន្តមកទៀតយើងចូលលើ photoshop យើងបើក photoshop បាទបើក Photoshop មកនេះយើងបើក Photoshop យើងមើលបើសិនជារូបនេះវាជា file png ហើយមានថាវាអត់មាន background រួចហើយវាងាយស្រួលណាស់បាទតែបើសិនជាយើងវាមាន background យើងត្រូវកាត់ background ចោលណាបាទរួចហើយយើងចុច control នៅលើ keyboard ហើយចុចលើរូប layer របស់វាហ្នឹងឲ្យចេញស្នាម select ហ្នឹងណាបាទចេញស្នាម selectរហើយចូលលើផាតណាចូលលើផាតហ្នឹងយើងចុចលើហ្នឹងមកវាមានស្នាមផាតទៅលើទម្រង់របស់ផែនទីហ្នឹងឯងផែនទីពិភពលោកហ្នឹងបាទបន្តមកទៀតយើងចូលតាម file យក export to illustrator ណាបាទ export path to illustrator យើង save មកក្នុងនេះខ្ញុំ save ហើយម្ដងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់មួយទៀតគេដាក់02ទៅបាទសេតែប៉ុណ្្នឹងគឺជាការរួចស្រេចបន្តមកទៀតគឺយើងចូលទៅក្នុងកម្មវិធី Cinema 4D របស់យើងក្នុងនេះខ្ញុំមានស្រាប់ហើយខ្ញុំបើកថ្មីណាខ្ញុំបង្កើតថ្មីមួយផ្សេងទៀតបាទខ្ញុំបង្កើតថ្មីមួយផ្សេងទៀតខ្ញុំយក new មក new ហ្នឹងយើងអាចកំណត់ទំហំការងារយើងហើយក៏បានឬក៏យើងចង់កំណត់តាមក្រោយក៏បានដែរឥឡូវខ្ញុំកំណត់យកវា HD ឲ្យទៅ HD វាឲ្យណាបាទបាទជំហានបន្ទាប់នោះគឺយើងចូលទៅបើកវាយកមកផាតមិញដែលយើងបានសេវទុកហ្នឹងនេះ02 world map បាទបើកមកយើងអូខេវាចេញតម្រង់ជាមកហើយណាបាទបាទអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាបានដឹងរួចមកហើយនៅមេរៀនមុនដើម្បីយើងចាក់វាមានកម្រាស់គឺយើងត្រូវការប្រើ extrude ណាយើងចុចលើនេះមកយើងយកពាក្យ extrude យើងពលាឡើយនេះនេះផាតវាមានប្រមាណ select យកទៅអស់បាទ select យកទៅអស់មករួចហើយយើងចាប់វាយកទៅដាក់លើនេះបាទនេះឲ្យចេញសញ្ញាព្រួញមកក្រោមហ្នឹងហើយអាក្រោមលុបចោលទៅ
Tom mà tiếp dương sẽ lấy lưỡi stud nâng thịt rồi nè bởi vì tôi sẽ làm vì mình cầm đặt nó nếu bạn bị chạy màu hỏi bà chứ mà thư dương trong băng class đang bằng ai dương sẽ lấy trong lại dùm lại như thế bà dương sẽ lấy bằng nó bà ok chùm hiên bằng top thiết nè bà chùm hiên bằng top thiết cứ dương cho ca thua về cáo bà bột chỉ lệ con sphere đôi phán đấy nè bà chúng muốn dùng ai put năng ở về về tới chỉ là cái sphere năng bán khi chúng ta cái bậc cao tầm rung sphere mũi sân là cái nào đồng vùng mu được được pan đấy nhé bà chúng chiều này thôi này bà này use sphere đi máu bà chúng sphere này về về mà nó trong chúng ta này chúng dùng chạm vô stud dùng à chạm vô mà đó lên đại máu thấy dùng chơi lên sphere bây giờ này thu ở layer bờ sphere năng bơi về màu bà dùng bơi ai chơi lên này các bạn này bị là về mất nên ở đây chọn chọn lớn thì chọn shift ở job chọn là về mất bạn này rồi chọn chấm đất các bạn này nắng đấy bà chọn chọn F5 làm bay mơ tầm rung tu tử bà chỉ mơ tầm rung tu tử thì bị chọn cả đào thôi bà hay panty bây giờ nắng có biết nó chọn cả đào sphere này chẳng dừng ca nghe design professional standard cái design cứ về miền object tròn về miền layer tròn chẳng cả design mũi mũi cái dương tàu cá ở đó dương miền bạc cao extrude extrude được co chào về chuyển nào chỉ group ấy nó dương tàu đã chung ở chom chom đó bây giờ nghe sưu cài ở đó là dương phơ mềm đoạn đi panty nhé dương riêng em về tới dương chuyện lưu về bị đó chuyện nói chung nào vơ mềm điện tử đó bây giờ nghe sưu cài cài thầm rồi về bà ok bộ to mà tiết đầm bay dương nghe sru dương mơ à cả la bộ to từ lư tụm rung phán đấy nè bà dương đôi giờ này miền cả la đi trong đấy cứ việc đào đi dự tích nè bà thân dương tiền vì bọc khóm mà sơn mùa muốn vì ạch kiện này miền cả la sơn nam đi chẳng dương tàu ca tụm mơ cả la biết được dương bạc được đi display cho đi máu bà này phải miền cả là việc sạp hỏi tầm rung nắng đó bà còn đi bờ sân chia pan đây nâng mình sơ mũ nè tổng ọc nè tớ sẽ lấy đi bật thèm nè sẽ lấy đi bật thèm tại mình tha à bà to cả lá càng được chờ nó lúc chấm đặt tùm xàm sắp ấy bà nè bà nè vì mũ lò bà đã lớn đi dương miền pan đây hỏi chẳng chấm hiện mà tốt cái dương tờ ca thua pan tì ní ai về về post tờ tám tập trung phản đầy bao dương nè bà tập trung phản đầy bao dương chứ nó bao dương post ban chỉ cần select lỡ lấy giờ bao vừa mềm nâng với nhẹ bà dương select về máu top tiếp dương click mà mở hàng chrome đi nó tròn lại khép nè bà tròn lại khép nâng dương mà mở tròn lại time nè bà nó bây giờ dương chạy extrude hay auto với cứ nó lại end dot gone này bà chẳng dương select về vô cái lại như vậy nó chậm lại như vậy bà chúng nói này với bây giờ vô máu dân khơi miền apply được nè và chỉ bật tọt cắt ở bật tọt segment bảo biến là lớn nắng vì mình cả là lớn nắng này chắc mình tham bây dân bốt tớ ở bị ban cao xa trời miền cả là lớn nắng tròn nè tớ biến ai bốt tớ ban xa nè bốt tớ bốt ngô tớ lọ chẳng làm bay dân chọn mà hỏi vì miền bản năng này bốt ở toàn mà xa chứ chúng ta thích lên trong này nè bà rích sư lực rít bà nhưng vô chậm lại nắng bật sân chia à nắng vì mình toàn group cron chứ sẽ thay em rồi này bà để tao học thêm sẽ thay em nắng máu bà sẽ thay em thôi luôn nắng tam khai chọn bàn bây giờ ok nó bây giờ dương sẽ ban chân hỏi dương chuyện tập trung tu tớ đồng bây giờ nghĩ xuống mơ trong cái đi sáng dương mơ tập trung tu tớ bạn dương sẽ đọc mơ dương trơ mà sẽ ăn đồ vía cho vị trí group sân nè bà cho vị trí group không không mẹ ở vừa mẹ bây giờ nắng chứ đã viết group group à group hỏi nhưng vì chân trình nào là ngày nhưng đã máu đã vừa mẹ bà vừa mẹ nhưng bởi lìa vía và to mà thiết cái chân nó trong thua nè bà thua này vô lại vẹp nè bà so đập dù nắng chào lưu hỏi chạp tiên nhưng mà đã này ở trên sinh nhà pruin mà càng chơi nè máu chẳng tụm rung nó chứ mơ vì mù rồi nó vì mù hỏi nó phải là mua trên chập
chấp chia việc lại này các bạn đây nó nằm bay về đó bây giờ chọn pin như mình pin ấy nhá nè bà chấm hiện mình to và sân gì dương chọn ở pan đây nó ở pan ti nó vì riêng sphere tờ tám tụi rung pan đấy cái chuyện sửa đây lần ý use sphere này bà use sphere này use lạng thì nè bà rồi hai dương bridge về này tầm hôm mà về dương chọn mang cầm pua tầm tầm rung như mấy cho mấy chuyện sửa đấy tầm hôm về nó chuyện sửa đấy tầm hôm sẵn bà sẽ để tầm rung về ở bán bình lớp phản đầy bây giờ sẵn bà chứng cổ lớp phản đầy sẵn nên chắc chấm đấy nhé bà nhưng chắc được group này bà dừng để tạo khen cầm cho lòng mà thời gian trang tiền là đầu tiên tàng viết á nhưng tôi chạy lỡ group bảo vô mẹp này đấy bà tôi chạp lên nắng bàn tiền về màu bà dừng chạp nóng nóng bên đầu tập room bởi chẳng đấy hiện đại ai bị crop nó lên nó thể bắt đầu mà bà nè cái crop lên nắng rồi hai cái lớp rep này vinh bà thân bị thùng với cái bro mình vinh mà nè chơi được nắng má bà nè bà rồi má chơi giờ mơ mà tụi mình luôn đi phản tí dân cổ cổ chọn lần nữa tay cổ bia toàn xa tí nó bà toàn xa tí dưới đây lên đi và thèm bà dân chẳng ở về chọc chất mũi kia chẳng ở về tự lệ mà đó cổ mọi pinh nực nóng ở phản đây bởi dưỡng sẽ chụm đạch bị khăn lờ này nó bà anh ấy xâm nạp dân tiền về ở về hai chỗ kia ở về ruộm chỗ kia nó như mưa phản tí đi dưỡng bán cứu về chỗ bằng chẳng này nó mà chúng ta sẽ đến nơi bên dưới dân dưới biệt biệt này cả bột này cả bình rượu về hỏi này tóc này ai mới tám cả trong bán tam thua cho mất ở bên xong là tạm lắm bà ok nó bây giờ dân thua ban còn đang hỏi giờ mới bị mình cầm ra mình ấy lưu đang hỏi nó không đi bờ sân chỉ dân trong ban phần đây nâng chia cả là nơi bây giờ cho bạn cho trên thế cái dân trâu cá nhưng chưa được thua đi vô chậm lại nè và vô chậm lại nè mùi máu rồi hỏi chạp cái lãnh sphere nè à phải đây dưỡng nè vô mà đã nó còn cao nó ở trên sinh nhà bùi nặng ở trên sinh nhà bùi nặng máu thế nè bà chậm lại nè vi chánh màu hay vi chánh ở trên tầm rung nó màu bật toát nó màu nè chia lẹ cái nạ cả là nó màu hay cả là nó tầm hôm những đô luôn thì bán đó bà dưỡng ở trên về máu để tầm hôm về trên trạng đô tầm hôm bởi rùm ấy chứ mấy sẽ đấy cho chậm lại nè bà để tạo cái này ai sẽ để chậm lại nặng bà chậm hiện mặt top nó cứ dương bà chậm hiện mặt top cứ dương đã mặt top mũi cắt nó cả đá này bà mặt top cắt nó cả đá mũi bà mặt top cắt nó cả đá mũi đầm bay ấy đầm bay chân đã sò bà không đi trong trong xe mũi sắt đầm bay cầm ở dương bạn tới và bạn thua lòng mình bà xíu ok lời chậm hiện mặt top ní cái dương trời cả đã bắt tốt mũi bọt chung phính anh đang làm bây giờ đã xó chỗ nó bà làm bây giờ đã xó chỗ chân dương mớ à bây giờ chung lợi dụng một bà hành khẳng đá ấm nắng này phải miền là bắt tốt mũi tiếp đôi chữ bồ chứng nữ nó cắt cả đà này bà làm bây giờ đã xó mà sản chân nó không đi cái dương tôi cả bà ốc chạy mũi tiết làm bây giờ mà đã lưu vía bà dùng mình đã lừa vía cái dương châu tôi lỡ đi bà dương vô chụp nè bà dương vô lại nè xem lại nè về trên mặt tôi chẳng trong bơi về thúng mà dương lại nhà bà lại nè dương bơi bùm ở trên sai lại nè chấm lại nè bơi bùm bà hong bên là khăn nong đó bà nè bà hong khăn nong lại chọn về kia cho mấy bạn đi bơi khăn cào bơi về thúng một hòn chẳng á bà cho bây giờ dân cho bởi vì lãng thùm nó thêm đó cho chụm lại gì mà bà nè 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 mà chụm lại đi chụm lại nó mà bà nế bà chọn lại cầm ra bàn phần á chập tiền mà cho anh đi về nơi lăng kia thằng con nhắn dân sẽ đây chụm lại đi một thèm á bà sẽ đây chụm lại trong một thèm ở kia trâm phần à làm bao nhiêu nghi sâu mơ trâu mơ tầm rung tu tử lại nè nè bà vì bọt chung vinh phản đầy hỏi tế
khăn khăn bảo vía vía ở ban bột chung vinh thì hỏi chẳng á nè bà chẳng dương tới đây vía vía nợ cả bế tới đây trong bên này máu bà dương mưa lần vĩnh nè bà ok nó bây giờ dương ban thôi chúng ta đang rút hai chúng hiện bật top nó cứ dương và giờ sò chỗ dương và sò chỗ bà cái dương chỗ ta một grab vô nè bà một thạch nắng dương vậy máu bà khi em bút họ tha happy không ai nhu nhiên như thế thôi nè bà bị bọn mà phê như thế chẳng đợi bây giờ dừng bay hỏi cho lên mối việc so với chạy màu à nè bà dừng mơ mơ so với màu hỏi bà chẳng phần này nắng dừng sợi tạm năng tờ sợi ở xa tạm khá trong bán đưa bây được trong bán bạp kháng đàm nắng cuốn sợi cuốn ấy nắng bà dừng sợi tạm năng tứ khi mà được phone là mồi về mơ tôi riêng sản thì ở chạm bảo tịnh bà bà ok cầm ra hãy năng dương sở đây 8 vậy thì dương kết thật xa tớ khi mà sở đây đã khép bên tịnh tịnh tớ ở phía mơ tôi nên tịnh bà bà tôi mà tiết là bây vì bột cao ông bán nhưng thua tam đôi tùm rộng bốn nhưng mà sẽ là bia vô group địa dừng đạn nó thay thoa lên từ chọn đồ phone máy đồ tam nằng với dừng bia bia chấp chưa là anh phép này à thoa đập vô nắng chấp tia vô mà đạn không nằng đài máu anh bị cầu này hỏi chân đặc biệt này ca sau đây tầm rung một vết dừng mớ tầm rung tu từ nó bà đi kênh tội chẳng dừng đằng hỏi sau đây về thùm mà giờ bà đi dừng chạp tiền về màu nó cầm áo bị bình sò đặc trưng sau đây tầm rung về thùm mà nè bà tầm rung thùm tam đang hái một tổ tiết dương châu lượt thạch nhẹ dương chậm cho chạy chọn lượt thạch đang cầm chạy lượn đang thiết tia nhận máu để dương chậm tiền máu và việc toàn pin là o tế châu lại đang thiết bị việc tiền mà và chạy lượn ấy chạm về mà dương sợi dây không nóng tớp dương nghi sụn mở hái bạn dương mà mơ nó không nóng tầm rung bỏ rải nhẹ dân đã về ở chấm cả đà ở dân cu sphere đó mà và cu bột to đã đội bầu mình nắng và bơi vì máu và nó chỉ ca sạch à và nè và nó chỉ ca sạch và lớn đấy dân xong slide từ mình đang sân mình đi một top khi mình đang prap video bịp này ca chạm po thua reflection cơ đồ chia cả thuê thì mình sẽ là so với vừa nè bà chẳng ọc cuốn